Sabe, no managing sector by sound happen. Mandi tabathela umzuzu ngibulise ufundisi phakathi kwethu uSam, ngibulise abavangeli unoBhayibheli, umongamelikazi, ngibulise amagosa esekethe, ngibulise i-executive yonke yesekethe, uNonjebo, nobhala kaNyangandathu, nobhala wamanani, nobhala wetrust, ngibulise kananjalo amagosa amabandla enkokheli zonke zebandla, vice wabashumayeli nomkhosi wonke wabashumayeli, vice womama nomanyano lonke lomama, uvice wamantombazana nawo wonke umkhosi osisi, i-church choir, one voice, Wesley Gill, one heart, one way, amadodana, children ministry, teens, twins, libandla lonke likhoyo phakathi kwethu, amalungu ebandla, zindwendwe ezingabe zikhoyo phakathi kwethu. Mandibulise nami kulihle igama lomfeli lomvulo lwami uYesu Kristu. Amen. Kuthiwe ke manje ndithi ndibulisa apha phakathi kwethu nabazalwane abalapha ngaphansi komnqamlezo esihamba nabo apha, siyababulisa bona namakhosikazi wabo nabayeni babo. Le family zabo zonke kalokho
siya anoyibulisa boyfriend. Wonke umuntu ndiyambulisa kwelihle igama lomfeni nomvulo kabuya Kristu. Amen. Kuthiwe ke mandibulise wonke umuntu ngide nabo ndibabulisele ngoba ndibulisa nefamily zabo ukwenzela into okubana xa belapha bethe nqanga neentsiba zabo uyazi nawe mama ekhaya into okubana ubulisile. Ndiyeke into okubana ndize ndenze loo namhlanje le mini yobethelelo lukaYesu emnqamlezweni, imini yokukhonywa kwemvana emthini wehlazo. Ngivakala bazalwane, ivumelene ke kamente ngibambe nje ivesi ezimbalwa ezimbili lencwadi yesibili esiyifundileyo kaPawulos ebhalela ibandla laseRoma, isahluko sesihlanu. Yawubamba nje mna ivesi yethoba apho ifundeka khona ngohlobo okukhona sigwetshelwe nje ngegazi lakhe, siyakusundiswa ngaye kuyo ingqondo. Okukhona sigwetshelwe nje ngegazi lakhe, siyawusindiswa ngaye kuyo ingqondo. Ilizwi lesibili sifumana kwincwadi yomvangeli uMateyu, isahluko se-27. Ndicela nje khona okubana sibambe ivesi ya-25, 25. Baphendula bonke abantu bathi igazi lakhe malibe phezu kwethu naphezu kwabantwana bethu. Ilizwi lomdali lelo uThixo makasikelele, alithamisanqelise ngoku nangunaphakade. Amen. Ndivumelene kamente ndimise nje indlela esizohamba ngayo sisuka apha kwaPilatu sibheka eGolgotha, okokubana ndisithi usindiso lweza ngokuphalala kwegazi likaYesu. Eyona ndlela endicela ubana ndivumele ndihambe ngayo ukubana sijonge usindiso oluza ngegazi elaphalala likaYesu Kristu. Ndibawela ke ukuthetha apha kule hambo ngegazi lakhe elabalelwa kuthi ukuze sisindiswe. Ivumele ke indlela endizoyihamba xa nindivumela ndizawuhamba nje indlela apho khona endiye ndabona into okubana lathi chapha igazi khona khamene engcwele evuma ukuthandaza. Ndiyawuzama ke into okubana ndingabi mbi bashumayeli bam, kodwa ndivumeleni xa ndiyithatha apha ndiyithathe kule ndawo uba uNtsiko ayishiye khona esisithi makabethelelwe emnqamlezweni.
ndivumeleni ndiqale ndibe lapha kwaPilato ukwenzela uba ndiphume naye ndibheke eGolgotha, kuba kukho nje izinto ezimbalwa endibawele into okokubana besijongajongane nazo apha endleleni erhumeni, endlini kaPilato, rhamente engcwele evuma ukuthandaza ukwenzela into okokubana sihambe kunye. Ngoba apha into endibawela uba siyikhangele le declaration okokuqala eyenziwa ngamayuda esisithi igazi lakhe malibalelwe phezu kwethu nakubantwana bethu. Yona nto yokuqala ekufuneke siyikhangele le declaration into okokubana ithetha uthini. Okwesibili ndifuna sikhangele lo mntu othi nanku umntu okokubana ngabe nyani njobe vasa izandla nje esisithi akanacala egazini lomntu, akanalo nyani na ityala egazini lalo mntu. Okwesithathu rhamente engcwele evuma ukuthandaza ndivumeleni into okokubana ndikhangele nje ngaphambi ndiphume apha nomfo ofumana ithamsanqa losindiswa uBarabha. Emveni koko ke siyahambe sibheke eCalvary. Rhamente engcwele evuma ukuthandaza ndivumeleni nje into okokubana ndibambe ezo. Uthi umbhali njengoko besisithi igazi lakhe alibalelwe phezu kwethu naphezu kwabantwana bethu, uthi umbhali bakhowutha isiko lamayuda lokokubana umntu obuleleyo igazi lomntu liyathetha phezu kwakhe. Ukubulala kwakho ukwamkela isiqalekiso ngengqumbo kaThixo ibe phezu kwakhe. Rhamente engcwele evuma ukuthandaza ithi le nto ukubulala lilishwa elihlala kuwe, nothi kuwe qha kodwa ligqithisele liye nakwinzalo yakho. Rhamente engcwele evuma ukuthandaza uthi wena ngoku wenza le nto yenzayo uphephe kuyo, kanti njengoba uphepha nje njengoba uyiphephela yehlela phezu kwabantwana bakho. Ingqumbo kaThixo nengqumbo yobubo benzileyo ingapheleli apha kuwe, iphelele phambili phezu kwabantwana bakho. Uthi umbhali le declaration abayenzayo bayenze emveni kokuba abashumayeli besisithi bazamile abapristi namayuda okokubana ayikwezele le nto yokokubana uYesu abulawe ngabo. Rhamente engcwele ngoba nabo babenalo isiko lokuba bamqulube ngamatshe bambulala, but because of bagade into okokubana ntambama nje bazoqala umkhosi wePhasika, ngaloyo ndlela ke ngoku bazama ukuzicweza bangambulali ukwenzela into okokubana bangasingcolisi. Yiloo nto ke ngoku bemthatha besithi makafe ngendlela rhamente evuma ukuthandaza yesiko lamaRoma ukwenzela bona babe safe. Andazi noma rhamente engcwele evuma ukuthandaza wawabona into okokubana le mfazwe endingene kuyo ibingengoyam, but ndafakwa etrapini kuba kukho umuntu ofuna ushiyeke clean ungcoleni. Rhamente engcwele evuma ukuthandaza kosomhle wokuyithanda inkosi yakho. But uthi umbhali uPilato wayazi ukubana abamnikele uYesu Kristu abamnikele kuba onile, kodwa
bamnikela ngenxa yomoya khabethe ngcwele umthandazo wathi umuntu once umuntu wafinyelela esigqibeni sokubana mandimsuse lo muntu uthi umbhali eyona nto esuka iphambili isuke ingumona ngayo ubona into okubana awukwazi unyamezela ukushayina kwakho phambi kwakho uqonda into okubana mawumsuse khabethe ngcwele evuma ukuthandaza uthi futhi yenziwa not only ngumona ne-insecurity nokungazithembi kule ndawo kuyo xa umuntu embone phambi kwakho phofu esenza izinto zakhe ngendlela yakhe ufinishe small uqonda into okubana ukuze ndiphakame mandimsuse abanye abantu abaninzi bafe bengenzanga nto kodwa ngokuqaqamba nje kwabo evuma ukuthandaza uthi umbhali yenza loo nto benengqumbo phambi kaThixo uthi umbhalo benza ke ngoku le declaration ethi igazi lakhe malibalelwe phezulu abayazi okubana bona basicela into okubana izandla zabo azizumthinti abayazi okubana intetho yabo yiyo embulalayo khabethe ngcwele evuma ukuthandaza ewe ungangabibikho kulaa ndaba khabethe ngcwele evuma ukuthandaza uthumele iinkabi zakho but udeclaration oyenze kwingane khabethe evuma ukuthandaza ayizinzi inkabi kodwa ilizwe elisuka kuwe khabethe ngcwele evuma ukuthandaza kosomhle okuyithanda inkosi yam ewe ungangayiphathi inkemba nekrele nokundonzakalisa but izinto zithethayo ngam khabethe ngcwele evuma ukuthandaza ziyayibulala inhliziyo yomunye umuntu khabethe ngcwele evuma ukuthandaza abazi okubana benza ideclaration nokumbulala ngoba sisithi ubulawa umthetho wamaroma khabethe ngcwele basuka bona bengamajuda balawula umthetho wamaroma okokubana ubulawa uyesu khabethe ngcwele evuma ukuthandaza xa uzosuka apha ndifuna ukuthi ungangaphatha krela kodwa ikrela lakho lilapha emlonyeni khabethe ngcwele evuma ukuthandaza nokuyithanda inkosi yakho kosomhle ethandwa lizwi izinto zithethayo noma khabethe awuphethe krela kodwa ikrela lilapha kuwe you declare imfazwe khabethe ngcwele nokuthandwa lizwi uthi umbhali ke khabethe athi la madoda xa ithetha athi igazi lakhe malibalelwe phezu kwethu khabethe ngcwele mandibuye ke ngelithi khabethe ngcwele evuma ukuthandaza kakade apha umkhosi wepasika uzohlatshwa imvana khabethe ngcwele evuma ukuthandaza abazothi xa beyidla uxolelwe izono uthi kumbhalo abapristi abakhulu ababehamba phambili be-influence bakhe okubana masindisiphendule ngelithi khabethe ngcwele evuma ukuthandaza uthi umbhali ke abayazi okubana njengoba besithi igazi lakhe alibalelwe phezu kwethu leli gazi alifani negazi likaKhayini okuthiwa liyathetha alithethi leli gazi alinasiqalekiso xa besithi igazi lakhe alibalelwe phezu kwethu abayazi okubana ayilogazi lelishwa eli kodwa leli ligazi losithiso yole nto uPawulos sigwetyelwe nje ezonweni ngenxa yegazi lakhe samkela usithiso ngoba leli gazi abalifumanayo lelo sithiso andavuke noma wakuzibona nanto okubana uthiwe niyonzakalisa kanti uyaphilisa khabethe ngcwele evuma ukuthandaza umbona umuntu wena uthi uyamcindezela kanti into ayizeleyo emhlabeni kungoniqaqamba kakhulu awukwazi okubana
Musaka Landa Uchiko, Afunukiakuyo, Comment of Mutanas, about Sobabana, Yayas, we are was Chika, Utobanova, Sangena, Magana, Uchika, Gadawas, Gagatu Chico, Evan Funanga Park, Ayuchiko, Uzum Kamisa, Kuleta Wakuyo, is it pure Zake, this of Felakanye, Galari Kasha, Utubegi shop as one, who's going to cool it, who's singy, what you get like church, what you can slack, but about the first way, come for you. Come in, you finish it, you don't want the city. Not Kenyan Selega Massage. Come in, you have Montana, who was the some girl who sent his city Kazlak, Balbale, Pesquet, Nagono, let you finish it. Chochu face, Obama, Fako. Sit about it. Come and take 12 Montana. Give me letting a ditty. Massimiak. Ella Kikasi. Not the bottle of the first way. Wabalali. Then of Sintis. Come and take F. Mutandas. Come so you can give me letting the city commander. Now, the Tete go Pilato. Uncle Pilato. Utumpale. He tried everything. But he failed. Come and tell me. I'm innocent. Come and tell me. Any declaration, yellow cash. No one knows on the first break as the long. It was Tatamans. What verses are? Because who verses are was a declaration. It's an outward sign. No one knows so. Who won a who verses are? I'm not part of Yalento. And it it's in the milk Yalento. But you fast his hand. Come and tell me. F. Mutanda. You take a ever together food. It's in Grella Shupilato. Fast his hand. Pump band. As a sit and night Alekas in Lalo. Utumpal. A man's of us and how. A shaggy clean. A wobble. Ukhona umuntu ofasileyo comment of Mutandas uthi kayidubu vasa izandla zakhe zashiyeka zikhapha igazi comment of Mutandas konke vasizandla comment of Mutandas uthi yena uzama ukucima i-fingerprint i-evidence yokubana we was not part uthi kodwa ayacima i-evidence into eyazokubana ndisithi uyaxoka uPilato noma engazivasi izandla kodwa igazi lakhe libalelwa kuye comment of Mutandas nokuthanda inkosi yami into endizokubana ndingamkhuphi uPilato kule nto comment endoleka Thixo into yokubana uPilato wayenazi iground zokumphephisa uThixo comment endoleka Mutandas nokuthanda inkosi yami wayinazo iground yokuqala uPilato ayinayo comment uthanda inkosi yami uPilato wathi alifumani ijala lo so deep down i-conscious kaPilato ayimkele it doesn't matter sithini ihlwele but ithini i-conscious yakho it doesn't matter bathina abantu but isazela sithini mamela ungazivasa izandla wasusa ama-fingerprint uyisusa i-evidence ezandleni but i-evidence ishiyeka kwi-conscious unebhesa usho ngaphakathi ukuthi wona unenqumbo ubusho wona unetshaka kame
uPilato amnceda into yovasa izandla kodwa umbona phakathi komuntu efuna ukuthandaza esagcwele igazi anazi noma yayifanele okubana wena noma ungabukeka uright phakathi kwabantu and you pretend as if you are innocent but the conscious awulele kodwa ufike ukuvuse ithi kodwa ubale ehlupheka kangaka nje uwe mamela awuqalela the conscious kabenza umthandaza eqalela ulela uyazazi nawe lento yenzayo irongo iyokonzakalisa abanye abantu noma ungapretenda holy you are not holy because umuntu wangaphakathi akakahlaziye kabenza umthandaza. You are not innocent until your conscience tells you you are innocent. Don't pretend. Come and tell me, if you tell us, no, we tell you, Bosia, and Flaja, and your mother. You thought Upilato is not innocent. No man has some. Until Mamela, only one man does not make you innocent. Come and tell me, Ubalapa does not make you innocent. Because some oh we can't because some God pinto essence and well likas back and it's so sad the color it's one of the flower. Come and tell me that him and the sugar popular that he begins in the gate Upilato naye ikas back limbale lepeswa ngobale likazi lelosindiso uyazimosha uPilato ngofasa izandla for umuntu oho ukuthi benze umthwetho uPilato liyeke igazi lakhe liwele lepeswa akaphela khamete igazi lakhe khamete ngcwele kaThixo lawela peswa yayazi into nisizathu esenzokuba uPilato naye lisisithele igazi liyamchaphazela kama nje afuna ukuthandaza ngalokho abaya ngamayuda uPilato umRoma so yena he represents amaRoma kama nje afuna ukuthandaza he represents abantu okuthiwa zi-Gentiles ngabantu kama nje afuna ukuthandaza abarikakade eligazi lalingezanga only for amayuda but lalise for yonke inhlanga so ngoku ke yanyanzeleka lehle nakuPilato ukwenzela into okubana kusinde zonke inhlanga kuze kusathe umbhalo othi kuKristu akusekho mJuda akusekho mGreek because eligazi was binding together amaJuda namaGreek namaRoma babeyinto enye egazini lemfana amandengcwele ukwenzela ukuba umthetho wamaRoma noma umthetho wamayuda ungabuzi kodwa kulawulwe igazi lakhe ngoba ngoku sigwetshelwe egazini lakhe so yiloo nto ke isithi nami he was representing the Gentiles abantu abafana nami nawe ukwenzela ukubana kuzalise kumbhalo othi xa uthetha amandengcwele athi uPawulos sasikude namadinga kaThixo singenathemba singenathixo kodwa ngegazi elophala lenqamlezwe sasindiswa amandengcwele efuna ukuthandaza uthi umbhali livumelane ndisithi noPilato igazi lakhe labalelwa kuye uthi mbhalo emva koko wathi uPilato xa ayibabusa wathi uPilato xa ayibabusa wabuza umbuzo othi ngoku ke yanibona into yokuba le nto eniyenzayo you mean it ifuna ukonzakalisa uThixo wabuza okwabana ndimkhululele ba kama into engcwele ofuna ukuthanda yabona ukuthi umbhalo xa ithetha uthi uBarabba kama into ofuna ukuthandaza was a sinner eyaziwayo evunywe ngumthetho evunywe icourt
okobana ngumo ithi imbaleki le nto abayibalela okobana yenziwe nguYesu uthi uPilato kangayifumana inethala kodwa uBarabha yena wagwetshwa wafumana nethala ngokomthetho nange-conscious nangento yonke wafumana nethala. Ngoku ke kwenzeka into lapho kukho abantu ababili, kukho lo abantu avuma ukuthandaza ikhothethe akhotshana lo, kukho lo ikhothethe kukhitshana lo. Kwabuza umbuzo sikhulule ba abantu engcwele avuma ukuthandaza uthi umbhali kwathiwa sikhululele uBarabha. Yayazwayo kaloku ithi imbali kwanyanzelekile uYesu Kristu xa igazi xa isoba abantu avuma ukuthandaza aqale kuqala ayongena etrongweni abantu avuma ukuthandaza ukwenzelela igazi lithi chapha nalapha etrongweni uzalise umhlabelele wame uyisilothe amasela namabhatha bonke bayabizwa nguye. So kwanyanzelekile aphume uBarabha ungene uYesu ukwenzela okokubana athi noma oSilasi bengavalele etrongweni kodwa isango letrongo avuleke ngoba igazi likaYesu lilo elachaphaza kuqala etrongweni. Yilonke itrongo ezulwini zomsuku ngoSilasi livuleka ngoba uYesu wachaphazela igazi lakhe lelo trongo. Amathembele evuma ukuthanda wanyanzeleka makaphume, wathi xa iphuma uBarabha wangathi uvuma ingoma ethi asekhululwe nguwe etilongweni lawe aqhawulwa nguwe amakhamandela wamela eligazi lanamhlanje lizolanda wena kulelo trongo kulo lizolanda wena lokho banjobanje kukho uzokhululwa azowa amakhamandela. Abantu evuma ukuthandaza vumela ke lithi chapha igazi uthi emveni koko wathi xa ikhulula uBarabha uYesu wambetha wathi makagoduke. Yeke ndingabe ndisahla ngake ndathetha ngendlela kaRhulumente kamente engcwele evuma ukuthandaza ngake ndathetha ngendlela kaRhulumente mandiyeke kodwa uthi umbhali uYesu Kristu xa begqiba ukumbetha amadindana amasoldati xa igqiba ukumbetha egxiza igazi enjalo bamyeka wangena isitrato saseYerusalem. Kamente engcwele evuma ukuthandaza as he walked as igazi lakhe liphalala he was cleaning the street of Jerusalem. Kamente engcwele evuma ukuthandaza because ngoba wherever lapho igazi lithi chapha khona yajika imeko. Kamente engcwele so isixeko sengcwele saphenduka isixeko sengcwele ngoba uYesu Kristu uhambe wathi fire Dolorosa. So mamela nendlela yepain oyihambayo hamba ngayo ngoba yaqala yahanjwa nguYesu nawuhamba khona selathi chapha igazi nosindiso xa uhamba ngayo. Don't worry uhambe endleleni nosindiso. Kamente evuma ukuthandaza uthi umbhali zothatha le nto nje ngogqiba ndiphele eKhalvari. Uthi umbhali xa iphuma uYesu wadibana noSimoni kamente engcwele waseGerase wadibana naye. Xa kuditshana naye uza lo mfo unezono zakhe uneembandezelo zakhe uthwele umthwalo wakhe. Uthi umbhali wathi xa iqhamuka uYesu kamente engcwele evuma ukuthandaza ethwele lo mnqamlezo ubethiwe. Kamente evuma ukuthandaza uthi omunye xa ithetha wathi yabona nala mantombazane aseYerusalem ayilila esithi uYesu ningandilileli zililele nina. Ithi le mbhali iwari
ayikho semnqamlezweni othwele uYesu. Iwari yinto yesakuyo. Athi uIsaya xa ithetha athi sathi sakumjonga asamnqwelela ngoba imeka kuyo ugazi ngandlela zonke. So xa bebona igazi belila wathi uYesu not sanulilela le comment ejwele vuma ukuthandaza. So yathi kum iproblem ayomnqamlezo into isegazini. Comment evuma ukuthandaza ngoba umnqamlezo Yesu ayinike wona. Comment evuma ukuthandaza kuthiwa umthi wehlazo, and umthi wehlazo ke will remain umthi wehlazo. Kodwa wathi xa ewuthwala uYesu igazi kaYesu lathi chapha kulo mthi wehlazo. Wathi xa unikeza comment evuma ukuthandaza onkendi Nkosi yami, wathi xa unikeza uSimon, wathi xa uthatha uSimon comment evuma ukuthandaza akabuza umthwalo wonzima bomthi wehlazo ngoba lo mthi wehlazo uthe chapha ligazi walula umnqamlezo wakhe. Yiloo nto ethi lithwaleni ijoko lam ngoba lilula. Mamela comment evuma ukuthandaza into yenze umthi wehlazo umthi wosindiso is not automatic but ligazi elachaphaika emthini wehlazo. Comment evuma ukuthandaza lajika umthi wehlazo waba umthi wesindiso ngoba igazi litshintsha ingqumbo ibe lusindiso, ngoba igazi lishintshile ishwa libe lusindiso. Comment evuma ukuthandaza so xa bemgxumeka eCalvary, comment evuma ukuthandaza xa bemgxumeka gaba eCalvary, comment evuma ukuthandaza umthi wehlazo uthe chapha ligazi ngoku umthi wosindiso ngenxa yegazi. Comment engcwele ngakho comment uthe xa ikholwa ima nomthi wehlazo bathi abantu abasezantsi bavuma ingoma lukhangela kuwe fana yeCalvary. Ukholo lwayo izagaba xa usiza yazona nomthengi umisapha umthi wosindiso izagaba usazi nomthengi umisapha abazojonga kuwo bosindiswa. Okrethi Nkosi yethu. Amen.